ene kurwase kaunti ya Nyamira awase aba MCA kurwase kaunti eyo baganirie kwewa chibesa cha magendero ase chiwodi eriwikirania magendero nabayigochira chiri babete bakubariera abananchi ukwana chinga kibairanirira ebikaro byabo nigo bagikeirio kunachwa wechibese cyo bakairwo nagotebuna nigo chiabere chikunachwa ase kerengo keguro kigima egento baganirie chibe chikoiraniwa ase kerengo keria bakanyorire na mono comment echinde eriwikirania magendero ase chiwodi muri keitoko County Nyamira Job Manki no roboti urwaso bwime. Similar opinion that this house adjourns definitely. Say aye. Aye. Whereas many are of contrary opinion say nay. The ayes have it. Maega yebunge County Nyamira nichi county chinde gotenenia ebikaro byabo nigaba MCA be County Nyamira bagendrete gusaba serikali kurigereria amaganio abo nere Jumaine na mpaka Alhamisi chionsi Kenya ngosieka chire ebikao no gosieko komo na wararanga ngobwa ati chingu bono iga no mutinyi bwe budget ingogo chigwete richi county e budget ichake gas igo ndori chigwete budget ndi yonsi Kenya onye ndori kwa chibese je tomaye koira na tuikaranse so ekio na kia kogera twabegire tamo konsenga Kenya ngima turamanyana inkisialisi batwiraniritinse bakorono mo MCA be wodi akabonyoru Vincent Benecha omo MCA be wodi agachuba Henry Obwaya omo MCA omekenene ward Alfayo Ngeresa nigo bateba ogusaba kwabo okonene tali okomento omusara kunini no kwiranirwa omusara bakanyorire omushara to kuirani gunse omusara ogokinu kera ujumi enda tokino omushara omuna twirani tigunse bali bande barweto ngaki bagotorra nata geto toigwarana n'abantu baito nga tali omusara togutaito mentwe n'echibese chitu chirani gunse kurwesi chiarenge na chito chikogera togomete ngatika chirani gunse chiarenge kulingana n'echinge chiarenge lakini achibatoete nande barusiro chabere enusu achiri batoete basaba serikali ko bachi ward mbasaba serikali ko bachibesa cha World Development Fund elinde bachikoikerania amagenderero asaba menyi be county ya Nyamira tutagete gukorera abantu baita amagenderero tutagete to guchibese kere ward ebageru chibese chigokora amagenderero ese ward area egera to gukora public participation ese chigodi jeito abana nchi ngotatebere nkibatagete tiga magendera cha cancer insego develop ward ya nemne mo MCA na kilo mo MCA Kenya develop ward ya then Kenya is developed igo Kenya ya kibese chiwenda ko bachinyinge ko runze egere amagendera cha cancer mbaichanira ebichango ebinge bakonyora anene mono ekero batabwati okuigwana na okuyana barabwo imbwati besandene ndino ni chinsinini ntakama gendera se ward yana igonkwenda bana inchi bandai na inchi nachi gosabo mugabana suppose at one point mweta ne no mugabana that means abana inchi bao bagosaba togo chikonyora gento ko bairera kari gosese gabana gote muntu tagete kwanyore gabana ne nabwate mipango yaye ebinta tagete gokora igontura ikirania ama itachi abantu baria batutumete chira tuabarierete mbasabe serikali kurigereria amagani abo elinde banyora chinguru chiko chikurigereria abokoreri asti serikali chechi county nakyo kwenda ko oversight mu chief office okori more than 300,000 na inde induto ko mofeti induto ko murika igo ete to guchinguru chinene egerto nyara go oversight serikali no gatuzi baligereria magana ito nane ngoma to kolegas na barabwa tubwatesi egera tokorere gas amo kiatera kana nga intubone to gufinyira ubeshiti yana kure guchinse paka none kumira umuntu njira ogutama kiatubwati kendo mubuku ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Manki.